le k'awꞈ caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le teˇ ha pa le le kaꞈ, ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve le เงินอุดหนุนเด็ก k'oˆ ve naˉ le โครงการ le เงินอุดหนุนเด็ก k'oˆ ve โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve 600 600 baꞈ le, yaˇ ehˉ taˍ paw la htaˇ teˇ ha pa taˍ leh, a shaꞈ 6 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, hpu chi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi 10 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi 10 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve hpu chi teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve 600 baꞈ ve yaꞈ nyi loꞈ la peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo hpu chi ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve haˍ ve g'awˇ ve yaˇ ehˉ yehˬ k'a hk'aw lo paw la taˍ ve g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ le maˇ na g'a ve naˉ le, โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ 600 baꞈ g'a leh ประกันสังคม มาตรา 33, 39 kaꞈ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh le, teˇ hpaˍ na laˇ ve ประกันสังคม g'a-oˬ ve law k'o le, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ g'a ceˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Teˇ yaꞈ teˇ hpawˇ g'a leuˆ yuˬ ve ceˇ le. Tawˇ pa te k'o, awˬ pa le ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ teˇ ha pa ve aꞈ 800 baꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hu laˇ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo ประกันสังคม hpawˇ hpu baꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. มาตรา 33, 39 le chi nyiˇ moˍ g'a ve yoˬ mehˍ le. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 800 baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a ประกันสังคม awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo paw la taˍ ve law k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 600 baꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu loꞈ la-oˬ laˇ maˇ loꞈ la heꞈ ve laˇ chi teˇ hpaˍ chehˇ nyi gaˇ ve law k'o le, เว็บไซต์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน hpawˇ loꞈ e leh ca chehˇ nyi kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ le แอปพลิเคชัน เงินเด็ก k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ le แอปพลิเคชัน ทางรัฐ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ประกันสังคม มาตรา 33, 39 leh le a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve สิทธิสวัสดิการ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a ve law k'o le, yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve ใบเกิด leh le yaˇ ehˉ ve ใบเกิด naˉ le a hpeuˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ใบเกิด g'a ca te ve yoˬ le. Hk'e k'o ใบเกิด yuˬ leh le awˬ pa awˬ e ve บัตรประชาชน naˉ le, hk'e te leh ธนาคารบัญชี teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ k'ai k'o daꞈ a le awˬ lawn k'o hpu nawˬ ธนาคารบัญชี piˇ a ve hk'aˇ suh keu laˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi yuˬ leh le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ lawn g'a ca ยื่น ve le k'oˆ k'o le องค์การบริหารส่วนตำบล le อบต. maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ ca ยื่น hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le nawˬ hui awˬ te chi teˇ hpaˍ k'ai k'o maˇ sha ve naˉ le awˬ yanˇ suh awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o le แอปพลิเคชัน เงินเด็ก k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ hui พิสูจน์ leh awˬ ยืนยันตัวตน le แอปพลิเคชัน ไทยดี hpawˇ กรมการปกครอง chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh nawˬ hui leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh taˍ ve law k'o le, taˍ paw la ve teˇ ha pa taˍ leh a shaꞈ 6 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve 600 600 baꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve ceˇ mehˍ. Leh le chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ประกันสังคม hpawˇ awˬ pa awˬ e สิทธิสวัสดิการ maˇ cawˬ ve law k'o le chi ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ hui leh awˬ shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve law k'o le chi kaꞈ chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve โครงการ awˬ hk'aw lo hpu 600 baꞈ ve yaꞈ nyi 10 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.